Ҭырқәтәылеи Иорданиеи рҟынтәи зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз ҳџьынџьуаа хәыҷқәа Аԥсны рыҟазаара аҵыхәтәантәи амш азы идикылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит урҭ раара ҵак ду шамоу, насгьы еиликаауан ахәыҷқәа рыԥсадгьыл аҿы аамҭа шырхыргаз. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара ган рацәала аҿиареи аизырҳареи азҿлымҳара ҷыда шрымоу, аҳәаанырцә инхо аҿар рҭоурыхтә ԥсадгьыл разхьарԥшра азҵаара хадақәа ишыруаку. Аԥсны шәаҟазаара ари гәдуроуп, ари раԥхьатәи шьаҿаӡам, иҟалароуп иҵегьы еиҳау абас аицныҟәарақәа, аиҩызара, аиашьара, ҳауаажәлар. Дареи ҳареи ҳаимадара иҵегь еиҳахароуп, хымԥада, аҿар аԥхьа инаргылан, аҿар рыла абарҭ аусқәа ҳҳәынҭқарра иалшартә еиԥш, анагӡара аиоуртә еиԥш, ҳарҭ ибзиаӡаны еилаҳкаауеит. Иахьа адунеи иалаԥсоу ҳауаажәлар рырхынҳәра мариаӡам. Хымԥада, уи наҟ-ааҟ аус еицаҳуроуп. Ҳарҭ араҟагьы даараӡа ирацәаӡаны аџьабаа акыр шықәса иадаҳбалахьеит. Абарҭ азҵаарақәа ирыцныҟәатәуп. Шәара иахьа Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, даҽа ҳәынҭқаррак аҟноума иҟоу рызегьы Аԥсны шәхамышҭуан. Шәхазыҳәан мацара азыҳәан акәым, уаҵәы ииуа игылоу аҿар, убырҭ рзыҳәан аԥхьаҟа ҳәа ҳазхәыцуа абри аҳәынҭқарра хәыҷахь ҳхынҳәыртә еиԥш, ҳазыхынҳәыртә еиԥш, шәааиртә еиԥш, ҳаидгылан абри аҳәынҭқарра аргылара ҳалшартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵа. Ахәыҷқәа Аԥсны рыҟазаараан ирзаԥҵаз аԥсшьара аамҭа иалагӡаны ирбаз-ираҳаз еиҭаҳәо иазгәарҭеит изҭааз аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡаррақәеи акыр ишыргәаԥхаз, насгьы аҩызцәа шдырҳаз. Гәаартыла исҳәар сҭахуп раԥхьаӡа акәны Кавказ аҩызцәа ахьсырҳаз ари аҭыԥ аҿы шакәу. Ара ҳаҟазаара агәалаҟазаара бзиа ҳнаҭеит, иаҳбаз зегьы ирзеиҭаҳҳәалоит. Сгәы иҭоу зегь сызҳәаӡом, аха иҟашәҵаз ҳгәы шьҭнахит. Ари еиҿызкааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҭырқәтәылеи Иорданиеи рҟынтәи ахәыҷқәа рзы алагер еиҿнакааит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра. Ахьышьҭрахь 2019 захьӡу апроект раԥхьаӡатәиуп. Аделегациа ахаҭарнакцәа гәахәара дула ирыдыркылеит рыԥсадгьыл аҿы ирзеиҿкааз аԥсшьара. Абарҭ ахәыҷқәа ирықәышәҵаз, ирыдышәҵаз, рнапы ианышәҵаз, мышкы зны алыҵшәа ду уаиуеит ҳәа агәыӷра сыманы, ахаҵашьа сыманы, абри иҟашәҵаз, абри ишәхәыцыз, иеиҿышәкааз азыҳәаны ирыцу реиҳабык иаҳасабала ирацәаӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәааԥсара, ирыдышәҵаз ааԥсара, алыҵшәа рацәаны иалҵуа, шәарҭ ибзабааны ишәԥыло Анцәа ишәԥигалааит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахадеи ахәыҷқәеи аҳамҭақәа еимырдеит, агәаларшәаратә фотосахьа еицҭырхит. Аиԥылара ахыркәшамҭахь ишнеихьазгьы, Аԥсны Ахада иааикәыршан игылаз ахәыҷқәа доурыжьуамызт, урҭ азҿлымҳара зырҭоз азҵаарақәа рҭиуан. Абзиарақәа шәыман, агәамчқәа бзиара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Валери Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра.